الحمد لله القائل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita malam ini, kita mendoakan mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah. Salawat dan salam lao ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Tentu pada ripaham makkeda nikah itu adalah perintah Allah, sunnah Rasulullah. Kalau berbicara masalah perintah, tentu itu berangkat dari ibadah. Jadi ketika berbicara masalah perintah Allah, berarti kita beribadah. Berbicara masalah ibadah, berangkat dari niat. Bettuanna iyaro ko to melo mabbene, meki tu makkasiwiang. Iko to melo makkasiwiang, ipakanjaki niatta. Makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, nigi-nigi makkasiwiang napakanjaki mui niatna, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata lettu selesai. Iyako makanja niatta melo massempajang, purani mannia, kanjaki niatta, to takabbere, Puang Allah Ta'ala murusu ibadata sampai selesai. Jadi segala bentuk ibadah, fa insyaallah. Jadi kembali kepada niat. Tentu ko makkutana makkeda, lelle garo batena te mannia melo mabbene. Maddupa-dupa to mannia tau. Makanya engka hadde'na Nabitta makkeda, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga tambaiyangngi banna apakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," niga poji siddi tau nasaba abbatirenna mi nakkattai, abbatirenna napanomoro siddi, "lam yazidahu illa dana'atan," degaga tambaiyangngi ri Puangnge banna atunangeng simata. Iyako engka tau matanre jabatanna namabela pole yasengnge agama, iyanatu sembarang mena gorengngi rakyat. Kapan engka tau matanre pangka'na, jauh dari agama, sembarang melo nagorengngi tau. Makkotoro ko engka tau lebbi-lebbi yarengngi dalle ri Puang Allah Ta'ala, namabela pole yasengnge agama, maka muncul membanggakan diri, sembarang melo podangngi tau. Naiko engka makko modele'na, tunggu kebinasaan. Akan datang kebinasaan. Makanya de'gaga wedding tu takkaboroki, agi-agi napallebbiang narengngi Puang Allah Ta'ala isukkuruki. Iya ko engka lebbi-lebbi narengngi dalle Puang Allah Ta'ala, aja na taliwe-liwe, sembarang mi podangngi tauwe, sembarang mi gorengngi tauwe. Makanya saya pesankan saudara saya ini, bae sangede ko puraki mallobineng, apa iya tu de napaja pau. Makkeda rogi to pura mallobineng, iya ko nonno i dallena. Nasaba jaminanna Puang Allah Ta'ala. Itu. "Wankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, pallakkaiwi pabbene tauwe lampelangnge. Yakunu fuqara, kalau tidak mampu, yughnihimullahu min fadli. Puang Allah Ta'ala marengngi kemampuan. Puang Allah Ta'ala marengngi asogireng. Nah, kenapa bisa terjadi? Makkeda itu ko to pura mabbene, ko makanjaki ko matoatta, nelo doang madecengki matoatta nenre dalleta. Iya ko makanjaki lo ko tomatoatta, tomatoatta macca to melo doangki madeceng, iya memang na. Makanjaki ko beneta, beneta melo doang. Na tania napa matettong kesiasang matoa amure, kesiasang matoa nene, mega itu matoatta matu. Itu mega to pilo doang, salama makanjaki, insyaallah. Makanya inilah pentingnya agama. Tentu biasa teruntu sini teman-teman bikin kayak jadi. Atau kayak di sendiri malami, kok kamu itu tak jauh dari agama, sembarang jadi mina pulang, kalau kayak menitu kasih mampu. Dapat diberdiri lagi kok. Kanja-kanja nonton kalau lettu lama lagi na pura hubungi anakku aja na kemaku. Coba bayangkan. Nah, iya tu sini to bagi dari, mega ni kita si selletta nabelai biasanya ko. Paha yasengnge agama. Kegana makkeda. Iya makkukue buranewe, mega si burane mabbene tapi takkajenna, mappikkiri mabbene. Nah, gatuna terjadi, idi na are makkukue seru toni mate takkajenna karena kiji 30. Apa yang saya maksud di sini? Makkeda maderring ka burane pajujju magi jadi mabbene. Jadi iya ji Ustaz di menre pa takkajenna ki. Di menre pa takkajenna i. Niga nasabari di moto makkunrai, seru to di mata tamattaja di kampung. Padahal konsepna agamata itu kan makkoro. Itu. Apa iya wita mau ke, Pak, samanna warang-parang jaji ukuran. Saya minta maaf ini. Masiri naseng alena matuna, iya ko cedde mi penreng anakna. Apa iyaro wita mau kewe, degaga nakko tanatta we, Bu, ko pura te mappettu ada, banna iyaro. Ka? Tappa bali bola itu mau se. Aga sia menre. Apa iyaro? Samanna iyaro menjadi ukuran ro. Sia menre, aina ro nasi waktu itu rusak, ko makkeda sia menre ta cedde mi. Kada kai gampang ladde pabburana, makkitu aja mpaui. Itu. Sia menre, idi ni pau. Mane tapau, kada mata ni pau, pau matu makkeda ko mana cedde, itu mutambai. Mana cedde mi lah, murana ya namanya anakmu. Mappacappu ko makanja-kanja nampa gawe lagi nasaba mana cedde, mapenre ko tau. Makkeda ko tambai ni pale. Itu lah tambai. Paling lucu, iya ko makkutana makkeda sia menre, daripada mega. Iya ko nasedding alena yase-yase naidi. Takkajenna jolo napa makkeda tongeng moga gitu. Ya? Iya ko mega teppongi naseng tongeng moga. Idi mato ji tu makkutana. Demi napodangi makkeda, tania aji bahasa nang penre kasi kuatu. Kalellena uke kada. Apa ko de nepau amang itu. Nah, jadi bahaya sangading keto lettuki mi yata sini tombeng ke jere. Cedde mi napenre neke poji nasaba agamana. Lono mi nak lono mi. Mpuji mu anakku kada diminre ji upikkiriki poji. Saja di muna ke 10 mi juta lono mi nak lono mi. Kalau pikku ni matu kan, ada itu nepau, ada nepau. Aja nepau. Iya, makke sini tong di panurung. Nah, iya turu kita menjadi lasa, seakan-akan menjadi ukuran tetangga. Jadi biasa betul kata suruh di lalu tuh, Pak. Artinya, habis cuta tapi ya, bisa betul sih. Lalu tuh. Napa kami menre tudang, tapa makkeda ero, melo lettu ke anakna, makkeda anggotaku dua mak, si ero, melo, mabene. Kere siko na tau India ke? Jallo mana beli bolana? Siko na tau e, siko ni oleh ye, siko ni oleh ye. Oh, makkero Pak Haji, makkeda kata dampoi ka, Pak Haji apa ya? Lalak moto mi bola. Tena lalana tau e. Yakko tapoji ka e, manukku e, materru ka. Apa e laku komeki tu mappajaji mega lalawang diola, ciaki mappajaji mega to lalawang diola. Karena kada siko e. Tau e. Utanai manuk e, laku maga tu. Asa to soro jolo, Pak. Itu sih. Soro ka. Lettu bolano tane ka magi nasa kurang di guli moji tu besas. Alaku sipoji ki ganana. Nasa sipoji ka alaku podang ada mau ibana di 5 juta lo kala tu kuma. Jadi di mana beli makuru kan dia makan deh. Dia kena makan deh. Hah? Kumpuji muka lo nami. Apa sih kumi ya di kumpuji ka. Yang selanjutnya saya ingin luruskan. Maka itu kembali kepada neti. Iya ko makanja ini ta mappabbene, makanja to ini na mappalakai, na Puang Allah Ta'ala merengi dalle. Itu dalle sapamu. Saya minta maaf dengan sangat itu. Makkita mate mau ke, Pak. Iya mato tu maderri mappatakajenna-jenna, iya mato mappakaterri-terri. Iya mato pura mappakaterri lah, mappatakajenna-jenna. Iya. Aleku na lawala contoh tak dampoi ka, itu namanya gadiku, nege mamasena Puang Allah Ta'ala. Asal makanja ini ta mallobinengeng, makkeda ka, sappaki dalle halala, rogiki, koni napende dalle ta Puang Allah Ta'ala. Itu jaminan Allah. Namega to melo doangki madeceng, Pak, insya Allah. Iya. Jadi saya waktu mau menikah, Bu, saya sendiri datang melamar. Hah? Iya lo melamar, laleku. Hah? Makkeda lalo ero emma'na ero ana'na, lattuki nasaba tungeng-tungeng mupuji. Ka iye, nasaba apa laleta mi? Engka nasaba maja nengka ana' lalo lettu lalena. Bettiro. Eh? Ka de mitau ka ko de najaji. Yapa ko laleku na de najaji ka, aleku missengngi. Aja maka cuma tette mau gue, Pak. Dipercayai matu gue, lepa lettu bolana cerita kita sadeng terima ustaz kasi. Male secacce biccu. Ya mana nih ya kita? Ya apa ko laleku lettu na de terima ka. Masalah aleku missengngi. Mani diterima, de namagaretta. Itu. Allah yang makkoro yang dirahmati Allah. Tapi itu ji to makanjai pahanna saya ini. Taruh ji biccu, mai ko biccu. Yang penting mappahang ri agamae. Iyana tu. Itu dalle isappa mua. Sampai ini yang saya datangi. Ini bapaknya Bapak hadir, napudang oto, dia itu dalle ina isappa mua. Anu cappu mo, makkeda ati pilalang. Salama kai. Makkedana ha bapakna, anu dalle cappu maneng mua itu, nak, ai, salama. Apa cilalangnge? Alhamdulillah, dirahmati Allah. Nanti sudah menikah. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenapa tidak? Sudah banyak mendoakan. Mega ni to millau doangki. Selama makanjaki ko rupa tauwe, bali bolata, sijitta, sapisetta makanjaki, nillau doang manengi madeceng tauwe. Makanya pasang-pasangki. Aja na to melo pa mabbenna, pesapa sapiseng mapeddie, pa dewa bisa penne. Kada koi ka. Nasaba kapang na makanja manengki ko tauwe, dega to melo doangki maja. Coba, nappaki nengkalinga maneng kade, masemmengngi, tennapodo tu kasi, maka di bessanana. Tennapodo tu kasi madising. Inilah yang kita harapkan lebih ngaji. Jadi kembali kepada niat, makanjaki niatta, insya Allah. Nah, jadi baik sangi ibu, engka to lettuki wijatta. Ina jolo pada-pada moga selleng, alhamdulillah. Magamu sampanya nakasih, alhamdulillah. Pammasilo, lono mena, lono mena. Hah? Sappa mo dui, sappa mo dalle, monri mikiri gitu. Aja kamana uruntui manitue, mege waramparana matanre pangkatna. Tapi seakan-akan saya tidak jadikan sebagai mertua. Natuna-tunai nak matu, sembarang mena podanga dan sebagainya. Maga peddi natittai di matua. Matua ki je, sembarang mena podangi manitutta. La ilaha illallah. Saya minta maaf. Nah, olehnya agama selalu menyampaikan, "Fazfar bizatid din." Pilihlah karena agama. Degaga to mallobinenga dega susah. Kemana masalah itu? Makanya siap menerima masalah. Kenapa? Kita menghadapi orang yang tidak sempurna. Jauh dari kelebihan, jauh dari kesempurnaan. Aja lalo mutajengi makkeda, "Beneku matu engka manengi." Oh, aja. Wedding sajaji macantik tapi paggelli-gelliang. Eto? Macantik deni semannasue. Maga la manre makuttu mannasu. Kato makkoro. Biasa mannasu dia kuttu. Eh? Aga napoji manre basso. Karokko. Engkani lakkai de nanti. Nah, itu kan gawe itu bisa. Ini kan masalah, Bu, yang hadir. Engka to tu musti to bingung dari engka muni wijanna pumupa masalahna. Apa maneng mupa aslinna? Itu. Wih, magi nangka. Pura mani mabbene engka mani ananna silla pumua kedo. Sekarang, Pak, banyak terjadi pengaruh-pengaruh teknologi, minta maaf ini. Sekarang itu selingkuh-selingkuh dianggap biasa sekarang, Pak. Ko de na makanya teppana te mau ke labai. Selingkuh-selingkuh ini mudah. Makanya apa namanya, permasalahan perceraian terjadi sekarang di pengadilan itu, termasuk kasus penyebab perceraian adalah banyaknya terjadi perselingkuhan. Pernikahan dini. Coba sekarang, Pak. Dengan berbagai macam kasus. Makanya sekarang pemerintah selalu mencari solusinya. Oh, ternyata banyak juga kasus perceraian terjadi akibat pernikahan dini. Hukum makkukkuewe, setelah masih nanti pengantin baru duduk-duduk seperti ini, Anda boleh dikatakan masih di dermaga. Ketemu lolo makkapala, napaki ko pelabuhangnge. Ha? De baga kedo-kedo. Ya matu ko berjalan 1 bulan, 2 bulan, jalani kapalae, mammula itu kira-kira kapalae. Mammula ni. Pole angingnge, pole bombangnge, tapi nakke doli. Makanya tantangan yang harus dihadapi. Sampai saya dapatkan informasi salah seorang sopir mobil. Makkeda, "Ya Ustaz, wettukku kallolo, ciddimi battau makanja wita." Engka? Tadi kan rasa cewekku mi. Magi pura mabbene lah, mau bene nanti makanja mana tu wita. Malasa ni. Iya na de na makanja aku lah, memang. Itu saya minta maaf ini, Pak. Jaji makkukue pada lengi lasai, cocok lasai apa koto terre. Keto kio kino kio muni lape-lapena. Nasa pada lengi lasai ka cocok ladai. Masih cocok ya itu. Wih, ya aku mau tuh kau biang hadir. Engka tau tu mabiang hadir pusing ni mete lakinna kasi. Magi na seddi ji bisa usah tiga jama-jamana mattuju. Lawi mabbalu, pangkerro jama-jamana. Isuro lo sompo kan nasuna lisu. Disi mawale serra mittama. Ini kan zaman meja aja, Mas. Sekarang ada sepakku lagi ustaz kasi. Bisa nih. Salah satu penyebab penghalang rezeki adalah durhaka kepada kedua orang tua. Jadi termasuk itu ko engka tau ciame mattuju pakkalinonna, pada nangi denre wasa iya jama, iya masola, iya nakka, iya reppa, di ini mattuju jama-jamanna, aja na tambah massappa. Coba ingat-ingat dulu, de to nengka to madoraka ri pajajatta. Karena termasuk penghalang rezeki, orang terhalang rezekinya karena durhaka kepada kedua orang tuanya. Nah, ini saya ingatkan ini. Ya, apa itu najampangi oke anak? Sekalina sukses si matu, nah, sekalina hebat. Padahal ya. Dia gini mengkalinga itu motor di paja melo doang. Mappammulaki jaji, natojang-tojang ini paja millau doang, melo nepaki millau doang ni. Melo ipataliaki millau doang, ina sebagai, napaja millau doang kita motor itu, luar biasa. Begitu dia berhasil, dia lupakan semua ini. Apakah ini bukan kedurhakaan? Olehnya itu saya ingatkan bahwa kita ini menghadapi tantangan, ada ujian, pasti ada masalah. Dan tidak ada orang yang sempurna di muka bumi ini. Tidak ada. Istrita nanti, saya ingatkan, kalau selama ini mungkin belum pernah menemukan kekurangannya, maka akan pasti Anda mendapatkan kekurangannya setelah Anda menikah. Akan pasti. Namega makkoro kejadian bawa yang lagi. Narapi umur 70 taunna, siapa aja marah mori lakkenna, cai ini turi mori, mori. Weh, matindo turi mori, manu. Mate lakkenna lagi, lagi pada meja, ko tania ori to matoana aja. Aga siapa aja mati, co. Cai ini lakkenna matoa, padahal wettunna biasa rumah timparu, ko mori ori, kayak, imagine ko mori ori ki. Ayari itu pura tanre. Isanna matoa, turi mori, manu. Itu nama itu. Tidak, itu agama mengajarkan. Coba pikiri gini, ko makkeda, "Allahumma barik lana." Puang, tapabbarakkakengngi iyewe, fima razaqtana, iya engkae pakkedallekengngi. Camkan dengan baik. Puang, tapabbarakkakengngi manengngi dalle engkae muarengngi. Termasuk nanre, makanya ku pegawai syarat lu mabbaca doang. Engka anre lainna, baca iyaro. Itu, "Allahumma barik lana," supaya mabbarakkai. Dan itu doa bentuk jamaah. Ya ku maddoangngi, idi tapatuju maneng itu tauwe. Ini tuh kelebihan berdoa berjamaah. Engka tau mau ke de melo maddoa berjamaah. Ngattuang alena de beri gaga. Padahal itu doa berjamaah, weh, mau pala mana ke paddoangngi. Itulah anre gurutta, nalai sara, engka yaseng berdoa berjamaah, ko pura massempajang tau, mage, kega pa wettu natuju ko pelo doangan lappo imang, ko di maddoa berjamaah ko masigi. Makanya ki pahata cedde iye. Ada dalilnya? Ada. Ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Iya to melo doang sibawa to makkamingnge pada lolongang palang. Maka tu maseka madde. Makanya itu ko melo doang ibu imang, yakka bali mai to makkeda amin, ya ko tarima paddoanna ibu imang, engka to talolongang. Makanya doanya Pak Imam itu bentuk berjamaah, Pak. Minta maaf dengan sangat. Saya mengatakan tidak salah kalau tidak berdoa berjamaah. Cuma yang saya katakan salah ketika Anda mengatakan salah berdoa berjamaah. Sebenarnya ko tu massempajang maddoa berjamaah tu, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami. Napa tu gimana kita? Makkutoro ko kunut ko subuh. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Allahumma hdina, ya Allah, berikanlah kami petunjuk sebagaimana Kau berikan petunjuk. Nah, coba. Nah, ini Allahumma barik lana. Ciddi mito mello doang, Allahumma barik lana. De nakkeda Allahumma barik li. Allahumma barik lana. Ini mana? Nah, sekarang kejadiannya begini. Ini terkait barakka, Bu, ya. Supaya maddoa maneng ko miki manre. Yang ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala anreta nasaba paddoa barakka ennangnge. Sininna weddingngi mancaji lasa ko tanre nale maneng Puang Allah Ta'ala. Iya ko mabbarakkai nasaba natarima paddoatta Puangnge, sininna melo mancaji lasa nale maneng Puang Allah Ta'ala. Makanya pegawai sara kalau dia takut makan kambing, ah, anre ni, aja mi na mega. Itu ko mega tu, ah. Mau anu ko liwa. Itu kan begitu. Imassangi ulunna. Mega tu makkero. Siapa yang mupur-mupur iman. Itu. Dari mana mana cucu? Muli lanang mato. Matanna. Saya minta maaf dengan sangat. Ini doa luar biasa. Napa sih dibayar? Iko ibaca ero paddoangnge na barakka sininna wedding mancaji lasa nale maneng Puang Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua paling hebat, iya ko natarima Puang Allah Ta'ala paddoangengnge Allahumma barik lana, napabbarakka Puang Allah Ta'ala ero anrewe natama, iyanatu namarommo ipake watakkalewe makkasiwiang. De namarejji lo mabbere jama, pa maringang liyakka nasaba anu mabbarakka tama. Itu. Coba beda bensin Pertamax dengan premium, Pak. Beda toh? Makanya mahal harganya Pertalite, mahal harganya Pertamax. Tapi yo talita itu rasa anu makanya tam makkututu ko anre mabbarakka tama maringeng liakka lo mabbere jama. Maringeng watakkalewe yakka massempajang. Ina matana degaga patenra magai anu mabbarakka mappakedo. Ang itu anre mappakedo, inungangnge mappakedo. Ya ko mabbarakka tama yakin dan percaya. Makanya kalau ada yang malas-malas salat dan sebagainya, saya minta maaf. Coba periksa, apakah Anda tidak sering makan barang haram? Kapan Anda sering makan barang haram? Minta maaf. Bu. Iya, ko loki bottingnge, na de nakkeda punna bottingnge, Bu, ko puraki matu makkalawa, lo moki gore-gore, ko de nakkeda aja tala. Ini dianggap biasa. Lebih meko ya apa, Bu? Itu kampungku. Nah, gampang-gampang itu, kita minta maaf itu. Bapak juga tanya-tanya ibu, ko puleng gore-gore. Itu malam mana? Ah, aja ji makkutana anre gi, ha. Ai, demi aku tenaki rumah gore-gore, nasa. Asa dia apa buat bali bola terus. Lo moga, nasa, mega tau kutana ni. Ai, tidak minta ini. Ah, minta maaf ya. Iya, aku makan ilo mondeng, alhamdulillah. Itu. Makkotoro idi, tanya-tanya bapak. Mana kaja kaluku, Pak, na mesappo dia anak kalukutta. Ya wissengnge dia kaluku berentak, Pak, ya nak keturu kaluku pun rasa. Kaluku ite gitu. Itu ite. Namo tu punna darat ngitte to ni kalukunna kan tak ada jolo. Ini tadi ya kalukutta aja tadi nggak biasa, Pak, saya minta maaf itu. Iya mana naru tapanrengi wijatta, tapanrengi beneta, tapanre toni. Makuttu makkasiwiang mage. Anu hara tu dittenre watakkaleta. Bikin susah untuk beribadah. Ini, pas Puang Allah Ta'ala mapaccing. Biasa maneng ki baju putih. Ko to mabbaju putih na to siduppa tedongnge, niga lese. Masengngi meloki siduppa. Oh, mannimiki. Aga tedong carepa. Makanya susah ini mudah beribadah kalau ini kotor, Bapak Ibu. Minta maaf. Apa hubungannya wa qina azabannar? Pabelaka kesimpulan api neraka. Apa hubungannya makana? Jauhkan dari api neraka. Jangan sampai ada ya hal yang haram kita makan, tidak bisa terbuka kalau bukan api neraka. Makanya, yang kedua, insya Allah, kalau mau hidupnya berberkah, laksanakan sholat lima waktu. Sholat lima waktu. Oke, we. Deni narita makkeda matoana te massempajanna. Kata tomatoa, jaji nassempajang. Raji benena massempajang, lakkainna raji makkandang. Itu ko jello to? Taseddi meni bang aleta. Tessamu sempajangnge. Hakikatna sempajangnge, Pak. Makanya Nabitta nigi-nigi to pakanjaki sempajanna, najagai sempajanna, ijagai pakkalinona ku Puang Allah Ta'ala. Coba luar biasa. Ini hadis. Siapa yang menjaga sholatnya, memperbaiki sholatnya, maka Allah jaga kehidupannya orang itu. Sholat lima waktu. Contoh, ibu punya anak dua. Dua toh? Dua ni teppu. Ada anak ta dua. Pagi-pagi itu kalau mau sekolah minta uang. Mak, duita, Mak. Kalau anak ini rajin disuruh minta uang, manyameng nyawata marengi dui anakta tu. Itu, nak, kau masih sekolah, itu di mana? Itu kena. Makanya berarti mama ni, magi rajin disuruh, Pak, iya. Weh, napa gini magi tappa tak iya, kau isu tappa tak iya, nah. Engka di mana? Makanya nyawa, bahkan belum minta dikasih. Kenapa? Mabessai suruh. Itu, makkoto tu di punggawa ko engka ana gurutta tu, maladdeki na tu mamai. Pasti engka perasaan. Oh, mita matamenni. Mita matamenni. Itu. Saya kan juga begitu, biar ngaji. Begitu, oh, rajin. Oh, mani, begitu. Mani. Iko makanja anakta isuro, rajin isuro, makanja berarti malengi duit. Begitu lepas anak yang satu, datang anak yang kedua. Magutti suro. Hah? Aga jolo ko kana to magutti suro, tama melo dui. Pakanjaki. Iko tona makuttu. Assasso ko melo dui. Pakanjaki ri parengerang. Isuroki we liwa kuttunna. Ajingka to matoa, memarengi dina bitati pakatto. Hah? Contoh, tinggal manengi. Nah, supaya lebih tahu nanti ini terjemahannya. Yarengi dui biasa ketto makanya. Ani, nah. Itu minimal iceri jolo, ya nama tu itu. Ya nama tu, tapi iceri jolo. Makanya gurutta nigi-nigi marengi dui anakna, naceri nappa naria, dega barakkana itu dui taring anakta. Makanya pesanna gurutta, makanya ko meki marengi dui anakta pakkamaja sikola, supaya mabbarakka sikolana, mabbarakka pakkamajana, aja mucairi murengi dui. Ayo mucairi. Yarengi dui, nacairi jolo. Nakuttu, manu, manu, iko, iko, sasuku milo dui. Liwa kuttu, enggak, sikola. Manu, manu, nakattu. Enggak. Mau mucairi, terus aga kuttu, Pak. Apa nomor ini, nasa anak tasa? Nah, ini terjawab dalam hadis. "Innallaha yu'til mala liman yuhibbu wa liman la yuhibbu." Sesungguhnya Allah, perhatikan baik-baik. Sesungguhnya Allah memberikan rezeki kepada hambanya yang disukai dan memberikan rezeki kepada hambanya yang tidak disukai. Jadi aja naka masiriati makkeda, "Magi Ustaz, de naka nassempajang, mana ka mende dalle'na?" Karena Ustaz e, de naka lo majjuma, weh, tuli mende dalle'na. Mabbalu mende dalle'na, mabbawa wale, tuli tama wale, mana ka tuli mende dalle', idi nasa sasuki lo massempajang, tuli makkumuki. Bedanya Allah memberikan rezeki kepada mereka yang tidak salat, tapi Allah hilangkan berkahnya. Kenapa? Karena bukan ridhonya Allah memberikan rezekinya. Tania riona Puang narengi dalle'na pada-pada nange anakta. Takatto nappa tarik dui. Lettu mana jalangkote, terri, am terri na, takatto ka, am aku narima to ka dui. Enggak kemanyameng ya, aku terri. Ini contoh. Makko tu Puang Allah Ta'ala, ini hadis. Jadi itu Puang Allah Ta'ala, naria dalle to napuji, sibawa to de napujiwi. Apa bedanya? Barakkana, iya ko napojiki Puang narengi dalle, maka itu diberikan berkah. Tapi ko tania riona narengi dalle nasaba ataki, Allah hilangkan berkahnya. Ini motivasi buat kita. Makanya orang yang paham, Bapak Ibu yang hadir, tentang sholat, apakah pernah Bapak meneliti, melihat, mengkaji? Ternyata ada doa dalam sholat, doa yang paling sering dibaca. De nagacca urepa ipaddoang ibaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Engka siaga ibaca ro, duduk di antara dua sujud. Dan ini dua, delapan doa ini, ya ko natarima Puang Allah Ta'ala, luar biasa dalam hidup ini. Rabbighfirli, taddampengika Puang. Warhamni, amaseika Puang. Ini penting ini. Pammasena Puangnge. Degaga wedding kejadian anu madeceng ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan kita selalu butuh. Wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Warfa'ni, tapatarakkaka kasi Puang. Patarakka derajatku Puang. Warzuqni, dallekku Puang. Ko engka to makkeda itu sempajangnge akhir, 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 mereka belum paham. Mereka belum paham. Coba kalau pakanjaki bajita massempajang, pakanjaki doangnge, makanya ko ibaca pae dulu di antara sujud, jangan cepat. Rabbighfirli warhamni warzuqni, weh. Nina ba manessa. Coba gare pakanjaki, masih minta maaf. Kalau Anda mau rasakan doa ini, dahsyatnya doa ini, pakanjaki mega baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini." Bahkan makkeda gurutta, yakko tadapi warzuqni, ipanyamengi pappeneddingnge, nappa ibaca warzuqni, insya Allah nasagenangi dalleta Puang Allah Ta'ala. Wahdini, petunjutta Puang. Wah, iye petunjuk, petunjuk. Sa petunjuk. Nakeppung makkunrai. Tapi insya Allah petunjukna Puang, tuli ningerang aja kasi benena, kaji beneku Puang. Aja palalu pakai ero kappo. Makanya selalu minta kepada dalam salat, setelah salat, bimbinglah kami Allah sekeluarga, tuntunlah kami sekeluarga. Ampika kasi Puang, degaga tu nengko teneng. Makanya insya Allah doa dalam salat ini wahdini, insya Allah. Wa'afini, adisi-disingeng, wa'fu anni, addampeng. Arua doa yang selalu kita baca setiap kali salat, bukan hanya satu kali dibaca, tapi itu berapa kali Anda baca ketika duduk di antara dua sujud. Itu luar biasa. Makanya itu sempajang ko makanja baca jamae, Pak, insya Allah nasagenangi dalleta Puang Allah Ta'ala. Pasti dupayangi kata Puang Allah Ta'ala. Selama ipakanjaki baca jamae sempajang. Iya ko dalle pakkaina tamu, insya Allah. Ini saya ingatkan. Pada yako sempajatta aja lalo nasabari kesibukan dunia sampai kita tidak sholat. Teman-teman. Aja tettuang aleta makkalawang. Aja tettuang aleta maggalung. Aja tettuang aleta mammanu. Aja tettuang aleta mappaguna dan sebagainya. Tapi mengharap pada Allah. Degaga ulleta idi, Pak. Degaga. Aja lalo nengka mattuang alena makkeda. Nattuang alena makkalawang, ah. Ko magalaka makkalawang, nengka betul dalleku. Belum tentu. Nanre lagi tauwe, Pak, aga-agae, belum tentu dalle'na. Ina dina pura najambangi, Pak, tania dalle, belum tentu. Pak, mega to pura manre, Pak, lettu ni, karena dua pemeng. Maga tania apa dalle'na? Bali bolaku, menre bolae. Nakkeda macawe na mappasangki, Ustaz. Sesso doang asso di nasa tu mappasangki. Woi, siapa gitu dupa? Isenna kana siminggu nakko siaga mo isenna tu. Naseng doe aja takkeda. Nalele se, to mallopi, nappa to lupa curu. Nappa massangkiki. Wih, nasa ditissa makkeda galukku ga, Pak, jaji ini nanti kita tahu ya. Ini nasa lopi nre, kono ini kasi nasa anak kamu anu cedde. Padahal makkani pura sesso doang asso tu mappasangki. Jadi aja lalo nengka mattuang ale mobiang hati, aja lalo. Iya makanja, Pak. Iya ko mega dalleta, makanja ki pada rupa tau. Matanre jabatangnge, weh, de je napada sarasa tau. Aja ni bawang. Sebenarnya mau menonton film itu. Kalau orang menonton film, dua mitu malah dia perhatikan, penjahat mi na tolo. Cocok gak? Nah, iya ko iritai tolo'na ki ase'na engka to melo peddiriwi. Idi tu kere-kere. Ih, lari ko. Ih. Sekali naruntu penjana, susah kakkala-kala lagi. Mau cak bai, mau cak mani. Engka nabi ni terima besar pa makkunrai. Ih, no. Mana ki kere-kere mitai. Asa aga ja sipa'na, nakku makkutu tu te, ko ja sipa' pada-pada. Contoh itu mau bilang nanti, kenapa kita tidak berpikir? Jadi insya Allah saya ingatkan kepada saudara saya ini akan menikah bahwa siap menghadapi tantangan. Kalau mau hidupnya berberkah, cari rezeki yang halal. Dan yang kedua, perbaiki sholat. Yang terakhir apa? Perbaiki hubungan orang tua. Mope ko kanja musappa dalle halala, pakanjaki sempajatta, ko madoraka ki ri dua pajajiatta, minta maaf dengan saya. De natarima sempajangnge Puangnge, de napabbarakka dalleta, de gangketta. Iya ta madoraka ri dua pajajiatta, de gangketta. Minta maaf. Makanya, upodangngi te, Pak, makkeda iya kameloki lolongeng nyameng-nyamengenna lino sengenanga dalleta, insya Allah, Allah akan ubah hidup kita ini. Ingat, pakanjaki dalle mabbarakka, pakanjaki sempajatta, pakalebbi dui tomatoatta. Makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain." Riona Puangnge taggattungi ri riona dua tomatoa. De naperlu ko meng sappa barakka. Ada berkah di rumah itu. Niga orang tua. Kapang na tomatoa itu melolongki madeceng, insya Allah karennuki. Tapi kongka tomatoa tuli mapeddi atinna, meloki jokka terima kasih kita napodo. Napodo masolakko. Tennapodo manuko, ai, hati-hatiki. Hati-hati. Tapi ko makkeda tomatoa, tennapodo tu nak maduppa kattamu na, tennapodo malampe sungetta na, insya Allah karennuki. Itulah orang tua bahagia hati. Makanya kalau mau dibahagiakan oleh Allah, berusaha membahagiakan orang tua. Ini, kenapa saya sampaikan ini, Pak, di mana-mana sampaikan. Ada orang tua sakit, anaknya sikokoang, malasa emma'na tama rumah sakit, anakna makega, mappangewangngi anakna, de'ga memang mongkosoki indo'na. Coba, ngerang itu. Iko tu mega galu muala, kering tu malasa. Maka cocok ni, iko tu si madara. Iko puruki pabbene. Mappangewangngi anak, de'ga memang mongkosoki tomatoanna tama rumah sakit. Nauzubillah min zalik. Ite, engka mupi tomatoanna lupa ini. Eh? Macam rumah dari tama rumah sakit, dong. Woi, maddareke. Woi, doi, tellungesso ni maddoja, tellumpenni. Te mate naseng. Tapi ro mate. Disi-disi manisa. Kade mane ko eloku nak wi, tanaji pate eloku. Taniro agana ma. 1 juta isi wenni. Isi wae rumah sakit. Iko tellungesso ni 3 juta. Maddoja toni, 3 juta tu waja. Bukan lagi siminggu, 6 juta. Makkeda emma'na, laina. Siangesso naji maddoja, tellungesso. Engka ro anu lo mita mana lolo. Lo ko mita anu, aga betina maddoja, sesso ga siwenni ga duampenni ga. Kenapa tu betina maddoja ro? Napa mana lolo siampenni maddoja, depa na malasa. Aja na itu pau nasa. Maddoja napa ko tellumpenni maddoja maddereke no. Wettummu na otampu, tania apa tu roja, jaji siko ya dojakko. Makkukku itu matu namanya menyamang indo ecek. Apa engka naseng to jama Malaysia, aro orang tu nasappu ipassa bilang kado-kado. Ya. Bahkan di rumah begitu, pencet, itu matinro. Iya, riolo dapi ya, Bu, itu ojang, de na dondo itu ojang. Kalau mana tidur-tidur, makkelo to moto-moto. Tanaminna lagu dangdut tani. Ya bela le. Atinro no. Itu. Tapi kamu pakai mau ke bela le. Gaga napessa bawang HP na. Ada lu ko.